Nye denyigba lɔlɔ si dzi wodzim ɖo la, dinyeƒe wo dinyeƒe, malɔ̃ wo tegbee. Aleke kale si ke nanɔ nam la, nyemaŋlɔ wò be kpɔ gbeɖe o. Aɖi sɔ atama. Nu eve si dim wole la sɔ ɖe wo nɔewo nu. Nu si dim ame aɖe le la dze edzi nɛ. Aɖi gã to, etsɔ ƒe akpe. Nyagbɔgblɔ ɖe ame si melɔ̃na naa nu ame bubuwo o gake wòkpɔa dzidzɔ le nunanawo xɔxɔ tso ame bubuwo gbɔ ŋuti. Ne amea xɔ nunana vɔ la, eyina le nufɔke ɖadaa akpe. Le esia wɔwɔ me la, eya kple nunala la naa asi wo nɔewo hena aɖi si ɖina too. Ne esia le edzi yim la, ekema egblɔna be etsɔ ƒe akpe. Aɖum, futɔ, vevietɔ ame si menɔ akpa ɖeka dzi kple ame le aʋawɔwɔ me o. Aŋlɔwo kple gli gɛawo nye aɖumuwo le datsutagbaʋa si mía tɔgbuiwo wɔ la me. Kpɔ tu ɖeka. Aɖɔmi, koklomi dzitɔ si ʋena ŋutɔŋutɔ. Aɖɔminya, nya ʋeʋẽ, nya si fia be wodzu ame wodzu ame si wobiae alo wogblɔe na la. Aɖufu, aɖufu nyui, nu nyo na ame, dzɔgbenyui. Dodokpɔ si ama kple yeawoa wɔ la dze edzi na yeawoa eya ta enɔ dzidzɔ kpɔm na nɔ nu kom eye ama gblɔ nɛ be aɖue fu nɛ wòle nu kom. Afia dzɔgbevɔ̃e kpe afiae, do go alo kpe dzɔgbevɔ̃e. Afi le bedzame, sakplitɔ le mía dome, le xame, le bebeme, le mía ŋu. Afla alo aflaga ɖe dzi. Ɖu dzi le nane wɔwɔ me, kpɔ dziɖuɖu. Afli, nya ɣaɣla si amewo le gbɔgblɔm le adzame dzadzadza. Amewo le sesem gake ame aɖeke malɔ̃ be yeagblɔ afi si yesi tso o. Se afli, se nya ɣaɣla. Afliwo le ɖiɖim, amewo le egblɔm, huhuhu le ɖiɖim le ameawo nu be eya ŋutɔe wu via hetsɔ ɣla ɖe afi ati gã la te. Afɔ, nya, gbedeasi, afɔ ka dzi nèle? Nya kae le asiwò? Nya kae nètsɔ vɛ?